Facciamo ampresso. No, non ci vuole niente, 2 secondi, 2 minuti proprio. Ok. Pronto? Mimmo? Sono Gennaro. Ma dove stai? Sto in stazione. Ma ci pigliate una settimana di festa. Sono speruto e a mamma. Ma non ce lo dicere. È una sorpresa che voglio fare. Però vieni ampresso. Non mi fai aspettare. Gennari! Gennari, ma che sta succedendo? Parla, risponde, dimmi che è successo. Fammi sentire penata da voce. Ma voglio assicurare che non è niente. Fallo per Dio, non mi fa più tremare. No, non è niente. Non avevo paura. È una rapina. E quando hanno sparato hanno cogliuto le strisce, non è niente. T'aspetto, sto in terra pure qua. Lasciatemi passare, lasciatemi passare, io sono tornato, non ho toccato, sta aspettando a me, povero fratello mio che da m'hanno fatto, hanno cogliuto a Dio, sparano a te. Telefona a mamma e falla venire qua prima che muore. Ma resta poco tempo, forza niente, che st'ambulanza che è venuta a fare. Sì che sta vita mia fornisce qua. Sento suono sta campana e voce Dio, e mamma che parla di rinde che preghiera. Stalla vicino tu. Stammi vicino, tengo un freddo in cuore, sto tremando. Mi sento il cuore, mi sento il cuore che si sta fermando. Ma raccomando a te, pensa a mamma. Chi sto dolore, chi sto dolore non la fa più campare. No, non ti preoccupare, pensa sta buona. Parla più poco, non ti affaticare. O sangue che hai perduto è stato assai. Ma che sto sento freddo e sta tremando. Maronna, ti prego, salvo frate mio. Non ti portare con te, lasciala qua. A te te l'hanno acciso, figlio tuo. O sai che sto dolore che voglio io? Piglia da me, che sono peccatore. Oh frate mio, ti prego, fallo tornare a campare. Dottore, perché mi inginocchiare? Allora è morto, frate mio! No, tuo fratello ce l'ha fatta, ma ti assicuro che non sono stato io. Per me tuo fratello era finito un'ora fa, ma Dio non ha voluto. E insieme a te, pure io voglio pregare.